った。ソフィア、さいまったせいめんじ。あかない、しなみょもろ。で、ぼうらす。みなないともえらかせだ。バッタミスモーラン。おいくわふわ。あかせいおらしのおま、ばないさんじせらもろめるむらまら。やあや。おいしとりゅうばこよ。おばさにかにぱるるんと。あか、くいき、こへんにゅうけばっかす。いいよら。かれんりゃるきょん。まらんばったみしーしといたらにくしこるっかす。いしー、てれ。てれ、いさ、みくさにばらこよとりゅう。きらなれすきゅうめおみっこる。みしんこるびせいそん。ばったしなん、す、えぇ、いしたっせよん。しょね。kas siin on sefiiri tort minu lemmik? Miks sa ette ütlesid? No vaatame seda siis, kui sa tunnistusega koolist tagasi tuled. Kas sul ei ole aeg minema hakata? Kohe Adele tuleb minu juurest läbi enne. Kärt, tere! Tere! Kas sa võtad koolikoti ka? Jaa, kuhu ma muidu tunnistuse panen? Jah, ma võtsin ka. Tead, mis meil köögis on? Ei tea. Seal on valge tort sefiirist. Nämma. Minu isa tõi meile koju võileiva torti. Võileivas tort? Jah, täitsa ime. Me peame nüüd minema hakkama. Tšau! Tšau! Ma sain esimest korda terve klassi eest tunnistuse kätte. Koolitunde meil ei olnudki. Oli ainult aktus ja siis klassis tunnistuste jagamine. Viisin klassi juhatale kimbu kevad lilli, tal oli selle üle väga hea meel. Minu tunnistusel oli ainult 2-4, matemaatika ja emakeel, ning üle jäänud kõik viied. Kooli vaheaeg lõpuks ometi. Mis sa vaheajal tegema hakkad, Kärt? Ma ei tea veel, täpselt. Isa ütles, et tal on mulle üks üllatusvaruks. Põnev. Meie sõidame terve perega juba täna õhtul ära. Kohvrid on juba pakitud. Kuhu te siis lõpuks lähete puhkama? Me lähme Itaaliasse. Ja mitte Egiptusesse? Ei, me sõidame alguses mere äärde, puhkame seal tuttavate majas. Ja siis mõne päeva käime ekskursioonidel. Roomas ja kuskil veel. Oi, ma pean nüüd küll koju minema. Head aega, Kärt. Näeme siis nädala pärast. Head reisi ja teile. Sa olid nii kaua ära. Isi, kas me võime nüüd torti süüa? Kärt on kodus. Kuule, Sofia, kas sa oled juba söönud torti? Ei. Aga miks sul siis suu sefiiriga koos on? Ma ei tea. Isa, mis üllatus sul oli mulle? Ma kohe räägin sulle.